Croeso i fideo Fy Nyfodol. Bydd y fideo yma'n dangos i chi rannau allweddol sydd ar Fy Nyfodol, sef gwefan sy'n cynnwys gwybodaeth gyrfaoedd sy'n hawdd i ddarllen. O hafan Gyrfa Cymru, os goliwch i lawr, feddwch chi ardaloedd lliwio allweddol y wefan. Fe welwch bod 8 adran yma gyda Fy Nyfodol yn eistedd gyntaf. Felly, os na i glicio ar y llun fewn i syth i adran Fy Nyfodol. A dyma ni, croeso i wefan Fy Nyfodol. Gallwch weld bod yna 8 llun ar hafan Fy Nyfodol sy'n cysylltu i gwahanol gynnwys. O fewn y tudalennau yma hefyd, mi fydd yna fwy o gynnwys, felly cofiwch fynd i archwilio a darganfod beth sydd ar gael. Os dwi'n sgrolio i lawr hefyd, fe welwch bod gennym ni 2 ap ar waelod y dudalen yma. Sef y cwis, pwy ydw i, sef y fersiwn symlach o'r cwis buzz, a sôn am swyddi, sef y fersiwn symlach o gwybodaeth am swyddi. Apps ydyn nhw i'ch helpu chi ddechrau meddwl am syniadau am swyddi ac i ddarganfod mwy am wahanol swyddi. Felly a'n ymlaen rwan i ddangos rhannau allweddol o Fy Nyfodol, tra'n trynu eich sylw at rhywfaint o gynnwys fydd gobeithio'n ddefnyddiol i chi. Y llun cyntaf ar y hafan ydy sut berson ydw i. Dyma dudalen i'ch helpu chi ddechrau meddwl am sut berson dach chi, beth ydych chi'n hoffi wneud, beth ydych chi'n dda am i'w wneud, a beth ydych chi'n hoffi fod yn well yn ei wneud. Mae edrych ar y dudalen hon yn mynd i fod yn ffordd dda o ddechrau meddwl am sut berson dach chi, a dechrau archwilio pa swyddi allai fod yn addas i chi. Fe welwch chi ar y gwylod lun i fynd i dudalen arall, a fydd rhoi gwybodaeth i chi ynglŷn â pwy sydd angen gwybod pa fath o berson ydych chi. Mae hyn mwyn i wahanol bobl fedru eich helpu chi. Hefyd ar waelod y dudalen mae yna 2 fideo. Yn y fideos yma mae cyflogwyr yn siarad am pa mor bwysig yw'r sgiliau, a'r cyngor y byddant yn ei roi i'w hunan pe bai nhw'n 16 oed eto. Mae'r fideos hyn yn helpu i ddeall mwy am yr hyn sydd ar y dudalen sydd berson ydw i. Iawn, felly gadewch i ni fynd yn ôl i hafan Fy Nyfodol, ac awn ni ati i archwilio mwy o dudalennau. Dwi am edrach nesa ar adran o'r enw gwybod beth yw eich opsiynau. Ar y dudalen hon fe welwch chi fideo sydd â chynghorwyr gyrfa yn siarad am yr opsiynau sydd ar gael pan fyddwch chi'n gadael yr ysgol. Os dwi'n sgrolio lawr hefyd, fe welwch yr holl opsiynau sydd ar gael i berson ifanc pan fydd yn gadael yr ysgol, sef aros yn yr ysgol, mynd i'r coleg, dechrau gweithio, bydd yn hyfforddau, byddwch yn brentis, gwirfoddoli, neu cael cynllun diwrnod. Dwi'n mynd i edrach ar mynd i'r coleg. Felly ar dudalen mynd i'r coleg, fe welwch chi eto gynnwys sydd efo graffeg ac eiconau i gefnogi beth sy'n cael ei ddeud. Enghraifft, llun tedi ber i ddeud gofal plant, a llun pawena anifal os ydych chi'n meddwl astudio gofal anifiliad. Fe welwch hefyd fod fideo yn eistedd ar dop y dudalen. Mae'r fideo yma'n cynnwys pobl ifanc sydd wedi gadael yr ysgol ac sydd yn y coleg yn siarad am eu profiad nhw o adael yr ysgol a mynd i'r coleg. Mae'n ddiddorol iawn clywed sut roedden nhw'n teimlo am adael yr ysgol, sut maen nhw wedi setlo yn y coleg a dod i wybod mwy rwan am be maen nhw'n fwynhau am fywyd coleg. Mae gweddill y cynnwys ar y dudalen yn deud mwy wrthych chi am be ddisgwyl yn y coleg, a rhai o'r cwestiynau ella fod gynnach chi, megis faint o amser y byddwch chi'n ei dreulio yn y coleg, a fyddai'n cael cymorth yn y coleg, a faint fyddai'n cael ynhalu am mynd i'r coleg. Os dwi'n sgrolio i waelod y dudalen hefyd, fe welwch fod yna fwy o gynnwys am coleg yma. Dwi'n mynd i ddangos y dudalen dewis mynd i'r coleg i chi nesaf. Ar y dudalen dewis mynd i'r coleg, fe welwch yr hyn da ni'n ei alw yn llinell amser. Mae llinell amser yn deud wrthych chi beth sydd angen i chi ei wneud ar wahanol adegau o'r flwyddyn i helpu chi i wneud cais a cyrraedd y coleg. Felly gallwch weld misoedd o fis Medi, pan fyddwch chi'n dechrau meddwl am y coleg, i fis Medi y flwyddyn wedyn,
pan fyddwch chi gobeithio yn cychwyn yn y coleg. Os byddwn ni'n clicio ar dangos mwy, bydd yn rhoi rhagor o wybodaeth i ni am yr hyn y ddylech chi fod yn ei wneud ar adegau gwahanol o'r flwyddyn. Gallwch chi ddangos llai yn fan hyn i gau'r wybodaeth a symud ymlaen i'r cam nesaf. Tachwedd ar Rhagfyr, dangos mwy. A be 'di'r awgrymiadau a dangos llai. Iawn. Be am i ni fynd yn ôl wan i'r hafan fy nyfodol a gawn ni archwilio fwy o dudalennau. Yr adran nesaf dwi eisiau ddangos i chi ydy'r adran YouTube, sef y llun olaf ar y dudalen y fan hyn. Mae yna fideos ar draws gwahanol dudalennau ar fy nyfodol. Da chi wedi gweld rhai ohonyn nhw'n barod yn sut berson ydw i a gwybod beth yw'ch opsiynau. Ond oeddan ni'n teimlo bod ni eisiau gwneud hi'n hawdd ar bobl ifanc fel chi i fedru fynd i fewn i'r fideos a gweld y holl fideos mewn un lle. Felly, athon ni ati i greu sianel YouTube fy nyfodol. Felly, mi wna i glicio ar y llun a mi fyddan ni'n mynd syth i sianel YouTube fy nyfodol. A dyma ni, felly croeso i sianel fy nyfodol. Yma fe welwch yr holl fideos wan sydd wedi cynnwys ar wefan fy nyfodol. Bydd yna ddipyn o fideos sy'n cychwyn efo rôl, sy'n edrych ar wahanol rolau swyddi ac yn dangos person yn gwneud y swydd. Mae'r fideos yma i gyd yn eistedd yn yr app sôn am swyddi. Mae yna hefyd fideos yn eistedd ar y dudalen opsiynau i weld yma. So be allai wneud rôl mynd i'r ysgol, be allai wneud o'r ysgol i'r prentisiaeth, o'r ysgol i'r coleg ac yn ei flaen. Mae yna hefyd fideos gan gyflogwyr sy'n rhoi eu cyngor ac awgrymiadau da ar ddod o hyd i waith, ysgrifennu CVs a pharatoi ar gyfer cyfweliad. Iawn, gadewch i ni fynd yn ôl i'r hafan fy nyfodol i archwilio mwy o dudalennau. Adran arall a allai fod o ddefnyddiol i chi yw'r adran chwilio am waith. Yma fe welwch chi ragor wybodaeth i chi archwilio ymhellach. So sut ydw i'n dewis swydd? Sut ydw i'n dod o hyd i swydd? Sut i ysgrifennu cais? Sut i ysgrifennu CV? Mae yna wybodaeth yma hefyd am sut i baratoi ar gyfer cyfweliad a cha gwybod pa gymor sydd ar gael i chi mewn gwaith. A beth yw'ch hawliau chi yn y gwaith? A os oes gennych chi ddiddordeb yn cychwyn busnes eich hun a dod yn hunan gyflogedig. Reit, yn ôl i'r hafan. Adran ddefnyddiol arall yw'r dudalen cael help i wneud penderfyniadau. Fe welwch chi fideo ar dop y dudalen sydd yn cynnwys cynghorwyr gyrfa yn esbonio mwy am wneud penderfyniadau a rhoi awgrymiadau da i chi. Byddwch hefyd yn gweld mwy o gynnwys i edrych arno i'ch helpu i wneud penderfyniadau, sef be mae gwneud penderfyniad yn ei olygu, sut gallaf benderfynu beth i'w wneud ar ôl gadael yr ysgol, a beth yw cyfarfod cynllun trosglwyddo y bydd rhain yna chi ella yn mynychu. Yn ôl i'r hafan eto. Rhan allweddol arall o'r wefan ydy'r cymodd sydd ar gael i chi o dan pwy sy'n gallu fy helpu yn fan hyn. Ar y dudalen hon, fe wnewch chi weld yr holl bobl sy'n gallu helpu chi efo'ch syniadau gyrfa a fydd yn gallu helpu i gynllunio'r camau nesaf. Rhieni a gofalwyr, athrawon a staff cefnogi, cynghorydd gyrfa a'r cymorth arall sydd ar gael, enghraifft fel gweithwyr cymdeithasol. Dwi am ddangos yr un cynghorydd gyrfa i chi rwan, i ni gael chydig bach mwy o wybodaeth. Felly mae 5 rhan yma efo gwybodaeth am sut gallu cynghorydd gyrfa i'ch helpu chi. Mae'r gwybodaeth yma am di ddeud mwy wrthych chi am beth yw cyfweliad gyrfa, pa wybodaeth y gall cynghorydd gyrfa ei rannu amdanoch chi, sut ydych chi'n mynd i fedru paratoi ar gyfer cael cyfweliad efo cynghorydd gyrfa, a sut mae cynghorydd gyrfa mynd i fedru helpu chi hyd yn oed ar ôl y cyfweliad gyrfa. Mae 3 o'r tudalennau hyn efo fideos mwyn egluro'r cynnwys mewn ffordd gwahanol. Felly mae beth yw cyfweliad, rhannu gwybodaeth a paratoi gyfarfod y cynghorydd gyrfa i gyd hefo fideos. Dwi am ddangos i chi
Beth yw cyfweliad gyrfa? Felly yma fe welwch i'r fideo, bydd yn dangos cynghorydd gyrfa yn esbonio mwy am beth ydy cyfweliad gyrfa, a mwy o wybodaeth ar y dudalen yn dangos yr hyn sy'n gallu digwydd mewn cyfweliad gyrfa, efo graffeg ac eicona, jyst i egluro ymhellach. Iawn, unwaith eto, awn ni nôl i hafan Fy Nyfodol. A dwi am ddangos un adran arall i chi, sef y gefnogaeth sydd ar gael i rieni a gofalwyr. Mae'r adran yma i helpu rhieni a gofalwyr i gefnogi eu plant i gynllunio eu dyfodol, i wybod beth yw'r opsiynau ôl ysgol, i baratoi ar gyfer cyfarfodydd cynllunio trosglwyddo, ac i ddarganfod sut y gall Gyrfa Cymru gefnogi a beth yw'r holl asiantaethau eraill sydd ar gael. Dwi am ddangos opsiynau eich plentyn ar ôl gadael yr ysgol. Felly yma fe welwch yr holl opsiynau allweddol a'r gwybodaeth pellach amdanyn nhw. Mae yna bethau fel gwaith, a'r gefnogaeth sydd ar gael o fewn gwaith, y coleg sy'n cynnwys amserlen sy'n ymwneud â'r ddeddf anghenion dysgu ychwanegol. Mae yna adran hefyd ar hyfforddiant, prentisiaethau, gwaith gwirfoddol, a'r darpariaeth gwasanaethau dydd. Mae yna gynnwys pellach hefyd ar waelod y dudalen yn ymwneud â'r ddeddf anghenion dysgu ychwanegol a'r tribwnlys addysg a sut mae hyn yn gallu effeithio ar y plentyn. Felly mae yna wybodaeth defnyddiol yma. Mae yna hefyd adran ar gyfer cynllun trosglwyddo a'r cyfarfodydd. So mae'r dudalen yma yn egluro beth sy'n digwydd mewn cyfarfodydd cynllunio pontio ac yn cynnwys cwestiynau allweddol y gallai rhiant neu ofalwr fod eisiau gofyn yn y cyfarfodydd hyn. Felly enghraifft yn yr ysgol. Dyma di'r math o gwestiynau sydd mae'r ysgol yn paratoi person ifanc, pa gymorth fydd yn plentyn yn ei gael. Neu cwestiynau i wneud efo opsiynau yn y dyfodol. So beth yw tŵr Swyddi Cymru, pa gymorth ymarferol fyddwn ni'n ei gael i wneud yn siŵr bod y cyfnod adael ysgol yn llwyddiannus. Iawn, fyddai'n mynd â chi nôl rwan i'r brif dudalen, sef hafan Fy Nyfodol. A deud mai fama fyddai'n eich gadael chi, felly gobeithio eich bod chi wedi mwynhau'r daith o amgylch y safle. Da ni bob amser yn edrach i ychwanegu cynnwys a fideos newydd i'r wefan yma, felly mae'n werth archwilio wefan a dod yn ôl i weld beth sy'n newydd.